Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, do, do, sedih malah. Anu, bosi-bosi di. Ya, cekke-cekke. Taruh lagi siseng. Mudah-mudahan, insya Allah, yang kedua kalinya nanti maloppo-loppo ni. Pak, makkedai anre gurutta, salah satu ulama dari Mesir itu mengatakan, nigi-nigi tau maloppo saddanna, yakku mabbere sellengngi tauwe, naengkami bale makkeda, "Waalaikumsalam," maloppo saddanna. Kemudian anre gurutta akan dimudahkan oleh Allah untuk membayar utang-utangnya. Dimudahkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridu hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirah illan nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Wa qala aidan, likulli ummatin ajalin. Wa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Papua malebbikkeng maneng, toana malebbikkeng. Kilebbirie, kitanderang alebbirenna iya maneng. Ibu-ibu, tomatoakki maneng, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini. Bil khusus kepada alena keluarga besar daripada almarhum, ya. Almarhum yang mana pada malam hari ini lewat alena Al Ustaz memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Bapa malebbikkeng, toana malebbikkeng kepada riamasei Puang Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matti nasewa wettu. Nalesu maneng ri sesena ri laleng warekkenna Puang Allah Ta'ala. Bahkan Narampe denre aya engke urampengekki. Memeng iyaro rupa tauwe terkhusus. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajalin," kata Allah. Tungke-tungke iye engkewe seddi umma atau tungke-tungke rupa tauwe, tungke-tungke tasseddi umma, ajalin, engka maneng ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum, narekko poleni iyaro ajjalenna tasseddi tau, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tau wedding toni ipamunduru, tau wedding toni ipamaju. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi sikennani denre ayatna Puang Allah Ta'ala, makkeda musti lesu manekki. Napattugengkengi Puang Allah Ta'ala, napakkassai Puang Allah Ta'ala, makkeda memeng iyaro seddi tau engka maneng metto tu ajjalenna. Nekiya riasengnge ajjaleng pura narahasiaka Puang Allah Ta'ala. Alena tomatoakki almarhum, menre'ni kartunna, menre'ni nomoro'na. Maka tentu keluarga merasa kehilangan, tidak diduga. Pak, de nanca-anca Puang Allah Ta'ala, de napada-padaki Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Rahasia Allah. Nekiya napagguruki Puang Allah Ta'ala makkeda narekko nakennako siddi musibah, puadai makkeda innalillah. Magai, ternyata nasa anre gurutta kalimat innalillah, iyanaro pabbura ye engkewe nakiringekki Puang Allah Ta'ala. Jadi, pabburana iyatu yasengnge asabbarakeng, pabburana yasengnge, iyatu yasengnge musibah, palesu manengngi akki Puang Allah Ta'ala, parafu akki Puang Allah Ta'ala. Makkeda memeng idi atanna Puang Allah Ta'ala musti lesu manekki matti. Yekku mappahanni pole akkiro, maka insya Allah cedde ta cedde tu nenrekekki asabbarakeng. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, ri tujunna iyaro yasengnge ajjaleng tomatoakki, pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi iyaro ajjalengnge napattentu, pura natakara'i Puang Allah Ta'ala, pura naukkuruni Puang Allah Ta'ala. Siaga-siaga to dalleta akki lino. Umpamanya tomatoakki Ibu siapa? Ibu Haji Beda, Hajja Beda, Ibu Haji. Pura napaggenna Puang Allah Ta'ala iyaro makkeda siaga dalleta, dalle anreta. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala, dalle enutta, dalle jokkata. Itu semua sudah ditakar oleh Allah. Jadi namu maga tu pajjokkana seddi tau, engka tu matti nasewa wettu dena nulle jokka. Dena matti jokka tuttu tau. Pak pura natakara Puang Allah Ta'ala jokkata. Iya. Namu maga bateta malessing manre makkeda kuro tau. Wah, ya ku manre napappada memang kan. Tapi engka matu nasewa wettu tu, siladde ni. Siladde ni. Iya. Magai pura natakara Puang Allah Ta'ala, dalleta sukku mettoro. Dede wedding ta lebbi-lebbi mappakkuro, dede wedding, Pak, pura sudah diukur oleh Allah. Ya. Makanya tu biasa sering saya katakan makkeda, kaladde tu biasa silessuretta, mate manenni uttuna liawe. Bettuanna lumpuni. Tapi malessi-lessi mopa kasi manre. Malessi-lessi mopa minum. Iya. Tapi mate ni. Apa artinya bahwa genne ni dalle jokkana? Pura pagenne Puang Allah Ta'ala. Nekiya engka mopa dalle-dalle anrena, engka mopa dalle enunna. Engka matu nasewa wettu, tennulle toni jokka, tennulle te manre. Satu-satunya jalan, makkeda keluarga, patibawani rumah sakit kasi, Pak. Liwe'ni sedding rasa-rasanna tu. De nulle manre kasi. Dibawa ke rumah sakit, diinfus. Infus masih bisa masuk. Tama mua, berarti engka mopa dalle waina. Tapi engka metto tu biasa irita. Ipattama infus e memang ye watakkale manolak memang ni. De nalo mittama. Yekku mappakkuniro bentukna tomatoakki. Napaggennani Puang Allah Ta'ala dalle najokkae. Napaggenna Puang Allah Ta'ala dalle anreta, dalle enutta. Yekku sukkuni ero gennani ero, iyanatu to makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang denre ayat urampe, na hadis urampe ki makkeda Nabitta, "Al mautu bab." Na iya amatengengnge naseng Nabitta bab, pintu, tange. "Kullun nas dakhiluha," kata Nabi. Tungke-tungke tasseddi tau musti nalewati ero pintue. Ya, jadi ko mabbicara pintu ki, berarti di balik pintu itu ada kehidupan. Makkedaki pintu rumah, berarti lalenna iyaro bolae engka kehidupan. Ya. Ko makkedaki pintu WC, maka di belakang pintu WC itu ada kehidupan. Engka rekeng jama-jama koro. Ya, engka kedo-kedo. Ya. Ya. Satu. Satu. Satu, ya. Jadi setiap kalau makkedaki pintu berarti di monrinna iyaro pintu engka kehidupan koro. Pappada rekeng pintu rumah, lalenna bola engka tu kehidupan. To matinro, to manre, ya. Sama dengan pintu akhirat, pintu kematian. Yasengnge pintu akhirat, itulah kubur. Jadi pintunna iyaro akhirat e kuburu itu. Jadi mappammula ku kiro, engkana yasengnge kehidupan koro. Jadi aja memang na makkeda. Ini. Dega kehidupan wita. Dega. Ini lo capu dalle nai. Dalle oninna. Oninna lilai. Ya, satu. Jadi itu. Sampai di mana tadi? Ya, pintu rumah. Jadi ada kehidupan. Makkutoro ku lalenna kuburu itu matoakki. Engka kehidupan, Pak. Kayak pintu akhirat. Pintunna akhirat e itu adalah kubur. Jadi, lalenna ero kuburu e engka kehidupan. Jadi, dena weddikki mappa makkeda ku to mate to. Mate matoro leu-leu ki bakoro. Siapa tahu makkedaki leu mate koro. Ternyata di situ ada kehidupan, teman-teman. Bahkan engka riwayat, keda anre gurutta ro, engka tu riwayat naseng makkeda, ku mate tu seddi tau, yakku to madeceng mate, ri lalenna tu kuburu'na, calorinna kuburu'na, engka kuro pintu jendela yebbureng Puang Allah Ta'ala itu tembus ke surga. Yakku to madeceng. Sehingga depa natama suruga, tapi engkana angi-angi suruga kenne. Sebaliknya juga seperti itu. Yakku to madoraka, to de namelo sujud ri olona Puang Allah Ta'ala. Maka ada juga pintu jendela di dalam kuburnya, dan itu tembus ke neraka. Depa natama neraka, narasakanni angi-anginna neraka. Aga bukti? Suatu ketika Nabi sibawa sahabat e nalalo di seddi kampong, berombongan, maddombongan Nabitta sibawa sahabat e, tiba-tiba unta Nabi paling depan leppangi. Jadi makkutana sahabat, "Ya Rasul, magi tu to leppang?" Makkeda Nabitta, Engka kuburu riolota he. Dua. Aga hubunganna? Ye untae ternyata ilalenna ro kuburu engka dua tau urane makkunrai icalla. Na iye untae nita tu icalla. Jadi itu olokolo itu nita tu peristiwa-peristiwa ku lalenna kuburu itu. Hah? Termasuk asue, mega ga asu kue. Ya, yang penting ji di mata ji asu. Taja to. Biasa ki mangkalinga katu bosi-bosi mappakku tangnga benni mate lampu to. Biasa ki mangkalinga oni asu makkeda, kalinga pakassingi. Tanra-tanra iyaro. Pak, iya tu kan oni asu de beda-beda. Engka oni asu ku, au, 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 berarti engka to lalo. Ya ku marepe-repe kada, au, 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 berarti engka patti undangan. Ya cicira ku rodu. To baru-baru kasi tega, ya cicira ku adu palla, Pak. Ibu katuttu, au, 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 ku berarti deni sisa tanya to kampo itu. Iya. Timaka to, su, su, su. Oh, preman lagi soha. Iya, iya, cici. Tapi engka metto tu oni asu tu, makalalai-kalalai. Apalagi ku tangnga benni na pole ro. Bosi-bosi toni mate lampu tappa. Kalingan? Wadi Jumat toni. Wah. Au. Biasa ki mangkalinga? Iya, wah. Ye ku iya, wettukku di kampong ro, di kampongnge, di kampongku ro, wettukku biccu ro, SD lah. Pak tu Soppeng apa ya di? Soppeng. Jadi nama ka bahasaku matu, ya tapi kurang lebih matu. Ya. Lari memang nggak? Lari nggak masuk makan ko makku. Dua tauku. Mage pak na koraki to matoata makkeda, mabbuka setang ga su. Mabbuka setang. Iyaro pemahamata reke ku mappakero mabbuka setang ga su. Nanti setelah saya belajar, belajar gitu, ternyata makkeda anre gurutta itu sikirnya anjing, sikirina sui. Jadi ku gora su makkeda, au, bettuanna, "Alhamdulillah, allazi ja'alni kalban, walam yaj'alni tarikus shalah." Au. Aga bettuanna ro? Makkeda sui, "Alhamdulillah, sukkuruka Puang, alhamdulillah. Kalban, yaj'alni kalban." Mupancaji asuka Puang. Wih, sukkuruka Puang. Daripada naseng walam yaj'alni tarikus shalah. Daripada naseng mupancaji toka karohe pappada iya rohe. Direppa-reppa ulunna, nasaba dena melo massempajang. Wih, Puang, au, gora si. Terus, wih, sukkuru ladde na Puang, iya mantaji asu. Jadi itu sukkuru mantaji asu. Jadi ku caki massempajang taja asu bawang ni. Akkalarapa kenna. Akkalarapa kenna. Fa asu de lagi makkeda alhamdulillah. Sukkuruka Puang mantaji asu. Nala madeceng mantaji asu ka, daripada mupantaji toka kani haro. Weh, pura si reppa pakkalepu si. Magai, dina lo melo massempajang. Coba. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkeda Nabi, sahabat, "Ya Rasul, iyaro to matero lalenna kuburu'e, iyaro urane magi na dena, magi ni calla ki Puang Allah Ta'ala?" Magi ni calla ero? Makkedai Nabitta he, iye urane, Pak, urane. Keto makkunrai. Iye uranewe icallai engka dosana wettunna ku lino, wettunna tuo siddi. Iyaro icallangi magai. Narekko temewi kencing, ku temewi depa namatetti cappa temena mabbissani. Lo mopi engka mopa, mestinna engka mopa melo tetti-tetti temena mabbissani. Sehingga nampi matu tangasso sulara'na iyaro barue napake, nampi tangasso masengngini. Silwan, Ustaz. Iya. Mangkeling ada, Ustaz. Hah? Belum mangkeling ada. Insyaallah, mau nih. Iya. Tarik. Kabal na ka. Iya. Jadi makkedai, gara-gara icalla iye urane, gara-gara cappa temenami. Depa namapaccing, namakessing tetti'na temena, mabissani. Nah, iye icalla iye. Pertanyaanna, to mabbissa lagi calla? Engka lalo iyaro silessuretta? Oh, nak muda. Itu kan muda kue. Oh, matembeng. Iya. Ini nak bisa. Engka lalo kono, kono kenoki asenna ku tattanai. Makkeda Nurdin. Noki asenna, temero. Maggetti bana pellan. Coba. Dena bisa ro. Padahal to mabbissa lagi icalla ku dena matetti. Na bangsana iye de, jana makkeda icalla magana de, digereppu tulunna ro. Iya. Padahal sebenarnya Ustaz, de gaga wai. Kekaya sesso tinja. Makkeda fikkie, iye ku de gaga wai muruntu, sappako batu. Tukang pota kami batu. Tellu batu passadia. Passadia memang ni, nappa teme. Aja to teme nappa sappa batu. Tellu kudega, tellu duana. Kudega dua seddina. Yang penting tellu sudukna. Artinya loppo-loppo batu e. Ah, yang penting sappaki batu salo. Aja na batu kerikil. Paku batu kerikil mufake mabbissa. Bahaya. Ya. Ya. Anu ya, ke kabal ka apa, Mbak? Satu, ya. Jadi, bisa pakai batu, yaitu ku to massa tinja bisa. Ustaz, dega batu? Boleh daun. Jadi daun-daun pakai tu mabbissa. Ah, itu bawa kung kacere-cerena, hati-hati ki. Wah, woi, gimana mau terus, woi, makna. Teme ka koro pake daun-daun anak kacere-cerena witai. Jadi, kesukka ni hadasa boro katete ni anak. Ini tebuah, akhirnya beda buah. Awi, gak mai kono-kono kamu malat teme apa korona demita ya. Ya. Ah, satu minggu kemudian, alhamdulillah, keppini. Mana? Magi sih nasa, alhamdulillah. Keppini kare. Aga tu nasa, ya tu boroe. Nasa tegere nasa, nasa. Hawa. Joko fe muteme koro. Sappa ko ero kadaonna kacere-cerena. Wah, iro napoji kacere-cerena. Iya. Ini. Ini satu. Jadi gara-gara teme. Gara-gara teme micalla ya itu bapak dene wedding ki ro tomatoakki yang nggak enteng ya jama-jamangnge. Biasa ladde tu yang nggak enteng itu. Apalagi hari ini kita keadaanna makkukkuewe sabanna irita engkana masiji dena gaga WC tudanna, tetto maneng mani bawang. Iya ku panyulakang, tudang maneng mua, namakkeda Nabitta nasunnakang iyaro tudakki. Iya. Nasunnah. Magai nasaba ini terkait dengan kesehatan sebenarnya. Jadi, kung kena suruh kina bitta tu, tu terkait banyak-banyak terkait dengan kesehatan. Magai nasaba ternyata ikute mettettongi tauwe, biasa kan napoji urane. Tapi ko makkuna di toga apa ko di. Maga toman tu ko makkuna te mettetto. Ya. Apalagi kalau mau ki asenna, au de jaji. Ya. Magai, ternyata iya tu kute mettetto ki ka mega poji magi naseng lancar, Ustaz. Tapa mallasso-lasso bamera. Iya ku naseng makecceki, madengkeki, tu, aga senna madengkeki, biasa mafesse-fesse wanengnge. Ternyata di situ rahasianya, Bapak Ibu sekalian. Magai namafesse, kutudakki, macekkeki, karena engka nafessu koro. Aganna yaro kotoran yang ada di kantung kemih kita itu yaro nafessu. Ye ku de to maddengke tettoki lancar, de nassu yaro anunna. Sehingga penelitian mengatakan banyak-banyak terkena prostat itu, kencing batu itu dari laki-laki. Salah satu penyebabnya adalah seringnya kencing berdiri. Salah satu penyebab. Ya. Karena ini makanya itu kan menurut kesehatan. Ini. Yang kedua, makkeda iyaro sahabat, "Ya Rasul, engka toro makkunrai calla. Maga tosi ni calla iyaro." Makkeda Nabitta, gara-gara makkunrai calla nasaba engka siddi dosana tu kulino. Makkeda iyaro, makkeda sahabat, "Agaro?" Makkeda Nabitta, "Atassalanna iya makkunrai wettunna ko lino, nasaba liwe ladde nen." Nah, manen, maladde manen. Liwe nenna'na. Yekko nenna'ta ifunenna, de'na marigaga. Yekku deceng ifunenna, de'na marigaga. Yemu ku sengngijana tauwe inenna, iyana mantaji masalah. Iya. Pappada iya ka manenna apa najaji. Iya ku kupaccarama de'na nenna, de'na manenna, de' gaga laleng. Mabbere selleng bawang pasti sitangnga. Mantaji fefe, Pak. Sabbara ladde. Iya. Tapi ku deceng inenna, de'na marigaga. Iyaro naseng agamata mancaji masalah, ku sengngijana tauwe inenna, iyana manjadi persoalan. Iyana icallangeng denre iya makkunrai. Magai liwe nenna'na, najana tauwe tilu jenenna. Terutama di makkunrai sesa, tapi de' gato aku pajula mappakoro. Pakku wita tapata-pata mana, alhamdulillah, de' gato manenna wita. Ya. Pak. Iye, Pak. Pak, kuwita temu-temu tamana, alhamdulillah, de'to ga wita mattappa temu nenna. Pak, matanra tu makkunrai ku manenna temuna nangka temu mabeccu yase na maloppo yawa. Iya tu maddenre tu yase tu duku lessi. Pak, maringeng-ringeng anak, maringeng-ringeng pake matettu. Iya. Tapi de'to ga wita. Iya. Tapakkana memeng temuna sadewa ya, Ustaz. Iya. Terutama biasa wita tu makkunrai, Pak, ya tu uteliti towe tu. Jaji de' ya upabawang itu, uteliti. Biasa ku jokka ka botting itu perhatikan ro makkunrai ro. Terutama itu majjempu itu ku yolo tu. Coba perhatikan re. Nampa tu tette share kani mappapi ko. Kani maddampo lo mana maskarana. Anninna lagi nakellu nampa nafalecce ku yase cedde. Kessi-kessinna anninna nakellu nampa nafalecce. Wasa iya, jadi falecce, Pak. Iya. Engka ni anninna, puah, anni anti badainna. Namappaku itu. Namu miri ngede beto na kedo. Kamana mappapi, ipake maneng ni wajaju pakeangnge macantik e. Setiap orang yang datang, setiap orang yang lewat di depan, lalu ke diolona itu, perhatikan gede matanna. Mappaku tu. Mappammula cappa gemme'na sampai cappa ajena ro, naperhatikang. Mage lo missa aga we kuranna taiye. Ku naruntu nengka kekuranganna, coba perhatikan jarinna mita. Tappa sikemmi ta. Tappa siakku te. Aga nasa. Ada aga nasa. De nasikamma jilbab nasi wajah juga. Tandana nasa baru-baru majilbab. Magu de nasikamma, de namatomme pake. No? Ya siro ibicara ko rasa. Nampa. Tisi, tisi kawali. Ya si labo, ya si sicukke sa. Ita naseng. Wajajunna itu turu napake. Bottina nasa anakna jihasna kuro ale itu. Iya toro anakna itu. Matu ero, Pak, wajajunna mato. Iya ku masiriki, jokkaki padangi. Padakkunrai, iya seddi masiri ti tuttu wajutta ipake. Ke wajaju baru mala he, dua pasangi. Ku bottingi matu anakna Jianti, iya upake ni. Makasih ke bapak kuro. Daripada bujai kasi mataru, mantaji dosa, mantaji dosa. Apalagi ku kamema na makalale-kalale timunna, tappa tu. Aro, lipstick palsu napake. Kemana kana sa lecce kusinna. Ternyata itu lipstick palsu ya lecce kusi. Ya kungka ibu-ibu magengke rita. Na lipstick na lecce mua ku isinna jabana, palsu itu. Sampai sekecil itu dia perhatikan. Tegani engka ibu-ibu tiba nguja, aga nuja, anrena to, anrena punna bola. Ya, kuita naseng di menrena 150 juta aja beppana liwe keddona. Padahal dua palese ni capu ku sandena. De wissengi nanregi, na pari kantongi. Ya, pakkato tu ibu-ibu mappakoro, nasette makkadaga? Columbus. Columbus. Komunitas ibu-ibu pembungkus. Pak tika tu tasena pacce, ada apa jadi sena? Ternyata persiapan. Dia naga mita nalicci. Mana kaga onde-onde. Onde-onde ga difatta apa koro? Mabbettu na nalufe apa manre. Malufe nalai na mabbettu na katuru bere-bere. Maga di mappakoro. Ini mantaji masalah. Ternyata gara-gara yamiro nennae na naicallaki Puang Allah Ta'ala nasaba nenna. Makanya hati-hati. Jadi magani pale ustaz ke sini na manyameng metto sadi ko to manenna. Engka carana, Puang. Loki ga missengi maggosipki de to madosa. Loki misseng carana. Tongeng mua? Iya. Lo, lo. Iya. Engka siddi carana to maggosip, de na to madosa. Jadi engka to igosip, de to madosa. Makkeda agamata, supaya de madosa ku mogosip padammu rupa tau, engka sarana ceddi. Aga yaro? Ajjai muteppu asenna. Ajai muteppu asenna. Jadi, kada bawano yanu. Uruntu denre yanu ku pasae. Sigande yanu. Kira niga naseng. Yanu. Mette ro seddi makkeda. Oh, no, iya. De usah diussa mappaku tu, de usah niga. Pabbiri-biringenna iya nasae. Makkeda Pak Ustaz e, de na wedding. Keda iya, padanna cedde mua, Pak, na iya de to kaga hadir. Mata sia. Pabbiringenna aja muteppu asenna pabbiringenna. Keda, itu we ti guru TK tu. Seddena tu masiji e tu, anunna ka tu ti mammotoro cella tu. Ku jokka masigi, ku tutturu seddena keda. Oh, aja muteppu asenna. De na teppu asenna tapi lengkap si alamatna. Iya. Jadi ya, mantaji masalah to iya. Betul tidak sebut nama tapi lengkap alamatnya. Tanda-tandanya lengkap. Ya ku bapakko re de ga, pada-pada moi. Ya. Satu. Yang kedua, supaya iyaro magatti terhapus dosata ko maggosipki, ya ku purai po magatti ki pareso Puang Allah Taala, astagfirullahaladzim. Eh, Puang kasi toba ka, Puang toba ka. Tapi apa sodi? Siapa tahu, astagfirullah, tapagili siki makan. Magi me, magi me. Nasambu si. Purani denre selalu toba. Iya, iya, ada saya toba, apa? Toba gammi ladang. Toba nasu ladang. Tania toba nasuha. Ya, Pak, itu segi toba nasuha, itu nasuha setto tu. Toba'na nasuha. Jadi itu nasuha toba, betul-betul toba. Itu makanya ini toba nasuha. Tania toba nasu ladang. Jadi, iyaro ammulanna ero nasuha ero kafere. Tapi toba'i, toba tongeng-tongeng nasaba ada peristiwa betul-betul toba, makanya toba nasuha, toba'na nasuha. Dena na manu pemeng. Tapi engka to toba nasu ladang mi. Maga itu nasu ladangi kubur ya nasa. Ah, cona, cona. Sinampe si matu nasa. Ah, jadi toba nasu ladang mi. Bahaya iya. Ibu di. Tapi kui tetap patah dia toga ita. Jamaah. Nah, ini. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya tomatoakki. Alena almarhum. Engkani ro mangolo ki Puang Allah Ta'ala. Sekarang ini kita bagaimana? Pamakkeda tu Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس. Kira Puang Allah Ta'ala, sininna atakku mateppe'e, اتقوا الله, pada tokol ria. ولتنظر نفس. Pada paressa itu alemu he. ما قدمت لغد, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, engka moga. Jadi Puang Allah Ta'ala parengngerangi ki kede atakku e. Engka magoe tu persiapammu. Ye kamanu matu engka malaikatku jempuko. Engka malaikat mau jempuko, kira-kira siap moko, engka pertanggungjawabanmu. Iya. Kamoga kira-kira. Cukupkah bekal kita? Genna maga iyaro bekal taro, Pak, perjalananmu tu itu mau bilang mopa. Masih ada beberapa perjalanan menunggu kita. Engka mopa kehidupan. Ya. Maka Puang Allah Ta'ala paressa gare alemu. Terus, persiapan apa yang paling terbaik untuk menghadap Allah? Makanya Nabitta pakessingini diolo. Agamu pakessingi, ya ceddi. Aga iyaro? Makkeda Nabitta, "أول يحاسب به العبد يوم القيامة." Amalan ye engkae pertama-tama matti riparessa ri sesena Puang Allah Ta'ala matti ri ahera, aganna iparessa tauwe, as-shalah, sempajanna. Jadi sempajatta yolo diparessa, engka moga. Ya, engka moga kira-kira sempajatta. Ya, oi Bu. Oi Bu. Oi Bu. Oi Bu. Oh iya. Pada massempajang moki ga? Alhamdulillah. Sempajakki Puaddi, sempajakki. Dena wedding makkedaki ya, cenya toka we guru agama. Pak, iya tu cenya ukura iya tu. Pak, dena wedding makkeda, tak makkeda ero malaika e, "Hoi. Massempajang mako si, aja mutadeka malaika." Cenya ka guru agama iya, cenya ka ustaz. Patadi maka iya. Oh, dega mapakku tu. Mau petani, mau pegawai, mau guru, mau guru agama atau siapapun sama. Musti nataneki Puang Allah Ta'ala. Kupurani natane maneng niga fuamu, niga fuamu, niga nabimu, maka tibalah saatnya, magai paressa sempajanna, kamoga. Paressa manenni. Ye ku de metona ga sempajatta sikalice, liwe kuttutta suju, nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Dega aga angketa. Pa iyami tu nangkeki Puang Allah Ta'ala, ku massempajakki, sujuki, iya daro yaseng ata. Ye ku to de melo suju berarti to mabangkaki. Ye ku to mabangka ki, na makkeda Nabitta ku to mabangka, sombong, angku, namu baunna suruga siladde toki memang. Nah, termasuk itu ku to ceki sujud ki lo Puang Allah Taala, termasuk itu nasa agamata to mabangka itu. Ya. Makanya apapun aktivitas kita, aga jama-jamata, sempatkan diri kita massempajang. Namu magamana, Ustaz, terlambat nak, taro di terlambat, ya tu kongka sempajang terlambat ta. Ustaz, magi di pale iya sempajakku taccica mi siminggu. Sempajang aga ero sa Juma bawa, Ustaz. Ya ku sempajang Juma tosi ya, Ustaz, de tosi gekkala ka ku kampongnge. Pak liwe tinuluku de beto ku jama ku Juma ya, Ustaz. Pokona usale maneng jama-jamangnge. Nappi matu anu, ya beto jokka pato masiji koro. Ku Juma bawa, Ustaz, tapi Juma bawang. Oh, kata, ayo, para keni ya tu, itu kongka. Maga tosi ko nasaya sempajang kedua sitaung. Sempajang aga nasaya? Idul Fitri bawa, Ustaz, sampai Idul Adha. Yaro bawa liku, yaro de ku kampongnge, ipitte-pitte ku pappada-pada ko iya, Ustaz. Pak, iya tu ku Idul Fitri tu, liwe tinuluku, Pak, tapi tette dua kali sejadaku ku anu. Ku masijie, tapi ku subuh deka gaga. Sujadaku bakuro mele. Pak, yaro bawa, yaro sempajang Idul Fitri ku bawa patir. Iya, malonro. Apa rakeni itu, itu kongka diolo, itu kongka. Iya. Engka mato-mato na sewettu kuti ipego mi, pego itu nangka to melo doang, nangka toki kuro. Makkedai, "Puang kasi, tacenning atinna maneng kasi to ko lalenna masijie." Katoki kuro. Na engka iyaro macenning atinna nyawana pego pakkasiwa ri sesemu. Ternyata engka toki makkeda, "Amin, amin ya Allah." Natembai Puang Allah Taala atitta, tiba-tiba na engka ki iyaro macenning nyawata pego maneng pakkasiwiangnge. Jadi jokka moki. Ustaz, bagi ni pole iya, maconna kasi, nappa ka seddi macinna massempajang, na de apa na walle makkapalae. Iye, masalah to iye. Alhamdulillah, meloni massempajang, iya tu, engkana usahata, meloni. Naukkuruni Puang Allah Taala makkeda, "We, kasiatakku, loni massempajang." Ya. Pa iya tu sempajangnge tomatoakki, assala engka ma iyaro niatta, sukkuru'ni. Nasaba iya tu sempajangnge lima mi bawang rokonna, ye ku issenni ye, amanni. Aga yang pertama, assala maccani takabbere. Maccani makkajani takkeda, "Allahu Akbar." Alhamdulillah. Iyatu rukunna iyatu. Makkeda seddi riwayat, iyaro Nabitta ko takabbere sillempu docilinna. Allahu Akbar. Tapi ka biasa idi, Allah. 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 Mega to rupanna. Kalalo. Allah. Allah. Kere maneng kemako kiri hui mang. Bateta takabbere nasa anu naseng di ustaz. Uparape yolo mallepa-lepa ku yolona Puang Allah Taala nampa utare pemeng lesu ka. Oh, makasih to tarekana. Tapi ajana yappangewangi faero di. Siapa ti assempajanni yolo. Dega salah senna kuti mappangewang tutuki. Assempajanni yolo, takabbere. Allahu Akbar. Satu. Yang kedua, Al-Fatihah. No, ya falama Al-Fatihah to? De. Alhamdulillah. Nafala mua? Ya. Nasa ustaz, dewa fala Al-Fatihah. Tapi ko alhamdulillah. Katu kejadian ke ustaz, oh kira ka, engka perlu doang di paguru ka ustaz. Oh kira ka Al-Fatihah. Ya, sendo kira gini sih. Alhamdulillah tu. Kenapa seperti itu ya, roto mafagajitta riolo ini? Dena aku ita makkeda aga bacamu nak, makkeda mitu alhamdulillah. Dena kada Al-Fatihah. Aga bacamu nak nasaku. Tamana kul huwallahumma. Dena kada Al-Ikhlas. Sehingga iyaro tissa makkeda kul huwallahu, kuliah, dena kada Al-Kafirun. Toriolota to, nana itu makukku to. Kada surah aga, ada surah apa kue? Ya, iya riolo kan nateppu-teppu maneng mi ero. Ya, liilafi. To, dena kada surah Quraisy, liilafi. Jadi, apa penyebabna? Yang ketiga, syahadat. Asal macani massyahadat. Yang keempat, salawat, massalawat. Yang kelima, bere selleng, ya bang, lima. Ya baru konna sempajang. Allahu Akbar. Ustaz, de wafala ibu doa iftitah. Jana. Pak malampe to, Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Jana, jiko de wafala rajana. Jadi, langsung Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, magasi. Degaga pappabuppuku. Kul huwallahu, de wafala Ustaz. Natena, wih, saliweng rekke'na. Wal asri, dena ko wafala Ustaz. Kul a'udzu birabbin nas, wih, de metto nako wafala Ustaz. Apa pale? Desa, degaga. Degaga. Jadi, wakuroi. Ye ku degaga pappamupputa attaru bawani roko. Waladdallin, amin. Allahu Akbar. Roko ni. Ustaz, ku de ubaca ku roko ka Ustaz, jabana pada roko. Pada tu ubaca ya, justru itu yang salah. Baca-bacana sunnah, tapi rokona mantaji rukungi. Ah, yero. Makana tu engko engka imang, biasa tu engka ibatta to. Mappamuppui, nallupai pappamuppuna, nallupai sambungenna. Makanya itu denre berkaca di sini dua laleng diola. Nomor seddi, sulle pappamuppue magatti. Yang kita hafal, yang pendek-pendek. Tappa sulleni. Yang kedua, tappa roko bawani ko diulle sambungi, dissengi, yallupai. Tappa roko bawani. Pak, biasa ka iruntu ke imam apa koro? Ya, dena disseng sambunganna tapi nulangi si pema, nasa de tennuruntu'mu. Gengsi to? Timakkeda to de tennuruntu'mu, nulangi si. De nulle runtui. Ya todo ku kuliah, na de mulle runtu, makkeda kuliah de mulle runtu ka. Ba, runtu ko sede. Karena tu seddi cerita to. Seddi kepala keluarga, urane. Kedua lice anakna biccu SD. Makkeda mana, lona massempajang matu, iya imakku mangaribi. Wih, rennu pa benena. Terri, we, Puang. Loppo pa tu pammase, maleng lakkeku, Puang, dua meni anana napolo massempajang. Tappa lo mantaji imang. Ya. Sisenna magaribi. Nampi takabbere pada terri benena, Pak, liwe kessi sadanna pale. Allahu Akbar. Makkeda benena monro, "We, bapakna, ladde'ku tu bukala-kala, kessinna pale suaramu." Makessi tu suarana, Pak, Pak gitar. Kira lagi, macca Pak gitar, kessi sadanna. Makanya tu ke Pak gitar, ki olona masiji e. Anak-anak kallolo aga, dia suruh mende. Kau tu biasa bol, narimpai. Ceko masuk aku tu, setan ye. Mak gitar masiji lo masuk paja. De, palece wi, Pak. Makessi sadanna. Engka matu wettu mutare ta masiji, Pak, bangi. Oh, makessi tu. Pak, ya tuttu ero latoe, ba tuttu ero latoe ro. Pakkatettu masiji, tuttu ro ero lato-latoe, bang. Ceddi to lato-lato kasi, maki sibuku ni. Iki sibuku leda, sipotofa. Iyanaro kubbangi, de gaga, namabokka mana asu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Au, tappa makkeda sudah, au. Aiga. Magi tidak ada regenerasi. Iya. Nah, parellu makessi tu pabbangnge tu, ku makessi pabbangnge, makessi imangnge, berpengaruh ladde tu ku jamaah. Iya. Namu maga gutta ro matinro tappa bangi te masiji, tolo masiji. Makessing yangkalinga, Pak, bangi. Makanya itu pelihara itu. Jadi ro denre ro, Allahu Akbar, maka buah, bekas sifat tu. Mabaca ni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pada tarini benena we bapakna, kasih pasal di lapala-lapala mutu. Pak, macca memang, de metto mi namelo kasi. De pada kenna hidayah. Ya. Waladdallin, mette mana na monri, amin, kada nak biccu. Nah, nanti pakai guna akkalenna, Pak. Detto na madonggo ladde mana, Pak, timang manarima mangkalinga carama makkeda, ye ku mangaribi ye tu rakaat pertama ye afdal e Qul ya al-kafirun. Rakaat kedua Qul huwallahu, nalani, Pak, nasabo ningerang moi. Nalani rakaat pertama Qul ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya kan lakum dinukum nallupai. Terpaksa napali pe makkeda, "Wala ana abidum ma abattum." Pada tari benena monri, we bapakna sadar tongeng no tu. Demo lo palettu i kuliah, lo mofa mega si raga-raga mula ulangi wi. Narapi si mega, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidum," wala napali si pe, memang naruntui. Pada tari benena monri sawe bapakna. Pammasiaga kenno ko tu. Iya mani nasadar benena monri makkeda, "Kuse kapa bapak?" Wekka fetu meni ti mattulili mappakko de nalettu makkeda, "Oh, kuse tu pale bapakna nanayo." Jadi narapini, "Wala ana abidu ma abattu, wala antum abidu ma abud." Gorei paddegaga tole sangadinna nanakna biccu. Lakum. Depa nangkalinga? Lakum. Depa? Lakum. Ai, nangkalinga ni, nasambung ni. Lakum dinukum waladdallin. Ai, kan. Pada mabela ni. Makkeda siam anakna, "Amin." Ai, pada pusa ni. Makkeda ni ero bapakna makkeda, "Sempajang aga na we pegoe." Depa nakkatoroko, ekkero ni makkami nanae monri. Makanya kuliah, apalagi nanti manniangi ero palecce ni magatti, sapparengngi aya. Makkanre akkalenna nasai. Upalecce bani sappa bawana aya lenge. Pak guru, guru TK mato, guru pagaji mato, ku seddi bolana biasa nangkalinga na mangaji. Iyanaro nala nasa, Pak, napala ladde, Pak. Tinangkalinga tuttu ero. Nalani Pak pamuppu. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, unakum. Makkeda anakna monri, Bapak, Iqra dua ya tu. Iqra dua nappa muppureng. Ih, naseng kapa ero akorangnge makkeda. Engkana mabbasara akoranna. De nappa ko tu. Makanya ya kudena ya apalagi jalan terakhir, jurus terakhir, teperoko bawang ni. Dena gaga kale itu. Allahu Akbar. Stas, magasi. Dega, wapalai baca-baca roko. Ya jana. Coba toh. Jadi ku roko ki fua, ku di apala iyaro baca-bacana, dena marigaga. Ammekko ni bawang. Tapi makkeda agamata, iya ku roko ki, iyaro itangngae ku roko ki, iyaro yang ingin kita tempati sujud. Iyaro itangnga. Pakkato tu biasa roko, senging indo ajena tena tangnga. Wah, lupo indo ajena iya to. Gilis sih, bue uce-uce ke indo ajena iya, bololoto. Maloto tu pagalo ki kasi. Iko pagawe ko jadi makessing indo ajemu, idi kasi tikumi galungnge. Nala wai. Jadi de gaga. Ya. Jadi, de murai gaga. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Stas, maga sini sedewa pala baca-baca dan sujud. Jana. Jadi sujud pun kalau tidak dihafal tidak masalah, Puang. Sujud bawang ni, yang penting makkeda agamata aja to matinro. To, dia matinro. Paka tu biasa to matinro ko sujud. Sempa si matinro. Terutama aku ne kuro mattarawe makawe Ramalang. Biasanya itu saya lihat kalau 10 terakhir tarwih itu biasa makkalempa-lempeng ama makkunrai matinro. Magi na matinro, Pak? Aga, Pak? Nampe ele-kele tette 9 mabbeppa ni. Lettu arawe mabbeppa. Wo, kayo lodo pengnge. Wasa iya, jana mabbeppa li bawang ni kotokoe. Na dega rennu-rennuna lakketa tu iya laga pribadi dega rennu-rennukku yakku mabbeppa beneku. Pak magi, tette matoro yaro beppa mango yanre. Makna keteku he beppa mutapakkana kuro si pande-pande kuro kamana beppa sala-sala kuro. Kani gimpe, kani poloe, kicippe e, kani mangoe, kani mamatae. Kamana kuro maseni? Tappa iyaro nasoro lakena sai ke anna jai. Heh. Aga ji emma'na, dega kute lengnge nasa. Anre ni apa? Ditaro pole siro. Iya ku mappakkuni ro pokokna aja na mega bicara. Tappa kada bawano ya upoji memang mana ku mangu-mangu, Pak. Mawangi-wangi. Woi, Bu. Woi, Bu. Ndak ada ji di sini. Kasih makan kue maloto lakena. Hah? Ini masahur. Awe. Iyaro mutaronga, iyaro tabure de gaissa makan niga tu mai. Ada to kasi sifalesa makessing-kessing sifa supaya bersemangat to sappareki pangelli golla, pangelli tarigu. Alena nasappareki mana kira beppa sala-sala mani soronga. Jadi ya dega saradukku tu radu-radukku ku mabbeppa beneku dega. Ka elli bawang ko toko, fa ku toko manessa makessing maneng tu. Iya. Allahu Akbar. Tudang ka Ustaz, mage desa dewa apa lah baca-baca tudangnge. Ya aja na. Jadi boleh tu ku tudaki, de apa lah, de apa lah. Makkoni bawang. Mage de pada Ustaz ku mattahiyaka. Dewa apa lah tahiya, jana. Jadi, ya fala maga iyaro sahadae, bah, ku sahada ya fala mia. Salawat, bah. Nah, jadi tu bah modala taidi. Ku narapiki mattahiya langsung bani makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Ye ku lettu'ni iyaro, ye ku makmukki, tajengngi mange. Ku cilaleta langsung bawani mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, makasih. Nasada welo balik kiri. Manakka? Engka bombekku. Desi lo balik kiri, Pak. Kasi bombekku seddena. Pak maraji tonga tabe tu ke bombe seddeta. Assalamualaikum warahmatullah. Wah, sileppo mata. Wah. Liu seddi kelale apa nendi, mata lo lupa messu. Bisa kah? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Boleh. De to balik kiri boleh. Pak iyaro wajib e rukunna kana bawa ye sunna mua. Tapi ku mabbicara apalagi menurut kaidah usul, makura-kura mitu runtu. Magai, nasaba mega ladde sunna isalai. Na iyaro sunna'na Nabitta, maloppo maneng appalanna nataroki Puang Allah Ta'ala. Tapi taro di, iyatu ko engka, artinya lengka'ni rukunna, dena nacallangki Puang Allah Ta'ala gara-gara sempajang nasaba ipego'ni. Engka matu cedde ta cedde natattamba fala'ta, aja ditaja makkeda wafala manakwi, dena to massempajang. Iyatu nita Puang Allah Ta'ala, niatta usahata, iyanatu. Siaga gaga to iyatu yulle tona tu, yang penting makessini niatta to matoakki, na ukkuruni tu Puang Allah Ta'ala makkeda, kasi atakku, makku metto menurut kemampuanna. Hadirin sidang jamaah, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan nafabarakka Puang Allah Ta'ala. Sebelum saya tutup, marilah kita mendoakan almarhum dengan mengirimkan, mengikhlaskan suratul Fatihah kita kepada beliau. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya, inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Sebelum saya tutup, ya, kebetulan ada juga YouTube saya itu dengan penyula. Ya, aja na ya itu tutturo irita yaro ijazah palsu, desa dega ale-ale nero. Sekali-kali tonton YouTube saya, buka YouTube, baru ketik Hermanto Arase. Ya, Hermanto Arase, ketik itu. Engka tu matu foto koro gambara mapanci songkona. Engka tu yawana makkeda subscribe, tatettu ni ero. Maka muncul semua ceramah-ceramah saya, termasuk apa yang saya sampaikan malam ini, nanti bisa kita lihat di situ. Akan muncul di HP kita, tepat menre itu koro matu, kita bisa tonton. Saya kira, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.